Lelo panyanso voice box tafulibwetsera kulankhula kwa a Comrade Matemba omwe nthawi zambiri amakhala akulankhula mokometsera chipani cha United Democratic Front UDF komanso mtsogoleri wa chipanichi bambo Atupele Austin Muluzi. Ndipo lero nkhani zake ndi chimodzimodzi akupitiriza kukometsera chipani cha UDF koma kwinaku akudzudzula anzathu a channel chicha cha Bakili Muluzi TV kuti nthawi zambiri Bakili Muluzi TV amaoneka ngati anthu ochenjera koma ali anthu opepera, ndipo akuchenjeza kunena kuti ngati pali amalawi ena pano amene amakonda channel chimene cha Bakili Muluzi TV ndiye kuti nawonso ndi opepera. Tiyerekhe limodzi pano panyasa voice box timve kuti n'chifukwa chani bambo Comrade Matemba akulankhula chotere kuti kodi ayamba nanji ndi anzathu a Bakili Muluzi TV, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Malawi tinapezeka kuti tagwa mvuto ya jealousy yomwe sitinathe kumvesesa. Atupele Muluzi amafuna kuyamba kukhonza chuma chathu cha dziko lathu la Malawi, koma poti mitimamo munazala majealousy ndi chifukwa yake sitinamvesese mfundo imeneyo. Ndipo kufikira tsiku la lero lino ife tizikukumbutsani cholinga chakuti amati history is the best teacher, kuti muzikumbukira zija zomwe timanena nthawi ijayi kunena kuti lero zititipweteka tizichita kuti kunena kuti tinapanga mistake pakati pa Atupele Muluzi ndi ifeyo. Ovutika ndi ndani? Ya funso tu ndi limenelo ndithu kunena kuti pakati pa Atupele Muluzi ndi ifeyo amene tikukulukutika ndi ndani. Tikukulukutikatu ndife, ndiye ife tikamabwera mma social media mu ndikumatsutsana nawo awa amene amati Bakili Muluzi TV ndi grupu yawo yomwe amafoma kumakhala kuti kumatenga gawo lomunyoza mtsogoleri yemwe akufuna kuti amalawi inuyo akuomboleni mdziko lathu la Malawi. Ndiye kumapezeka kuti inuyonso amalawi mukuyimbira m'manja munthu yemwe mtsogoleri yemwe afuna kuti akuomboleni. Ine ndimaganiza kuti ife amalawi bwezi tikumakhala malo amodzi ndikumayang'ana kuti tayesa awa sopano tiyese awa alephera sopano tiyese awa. Bwezi ikumakhala chance kwa ife. Munthu yemwe sitinambe tamuonapo akulamulira, munthu yemwe amangoonesa ma action, munthu yemwe amatipasa prophesize, munthu yemwe amatiuza kuti mukavotera izi sizikhala zabwino, tikapanga izi sizikhala zabwino, akapita mmadebate kumatikumbusa inu amene uja mmamuonesa nkhongo. Koma kumangokhala kuti kumeneko kuzafunira dziko lanu zabwino komanso kuzazifunira inu eni zabwino. Ndiye timabwera ife amuviwa chilungamo kukuyankhulani mwachikondi mwamtendere, koma inu mmapezeka kuti mmaponyera anthu amene amapezeka kuti akungozilemeresa okha, akungozitamandira okha, akungokuberani ndalama, akabayiba ndalama zija azibwera azikugawanisani, ndiye azinyozesa azipanga propaganda ya munthu yemwe amamuopa uja. Anthu asazakunamizeni mdziko lathu la Malawili nangati kuli mtsogoleri yemwe amamuopa ndiye Atupele Muluzi, ndipo ngati kuli mtsogoleri yemwe amambera mavoti ndiye Atupele Muluzi, chifukwa chakuti amayesesa kuti Atupele Muluzi ambere mavoti. Kodi inu simukuziwa zakuti mu nthawi yomwe anambera mavoti Atupele Muluzi ndi nthawi yomwe Mai Kariati anagwa pa mpando? Ndiye mutifunse kuti kodi Mai Kariati samapanga chitukuko kudera kwawo? Ndiye ndi nthawi yomwe anagwesedwa Aleke Banda, kodi Aleke Banda samapanga chitukuko? Ndi nthawi yomwe anagwesedwa ujene andani awa Lucius Banda, kodi Lucius Banda kudera kwake sama mukonda? Onsewo anaberedwa mavoti. Ndi nthawi iso nayonso yomwe anamubera Atupele Muluzi ndikumugwesa. Zimene ziso zachitikaso ndi akamulepo Kaluwa agwesa chifukwa chodana ndi political will chofuna kuti kumupha kaliya yake pandale. Lero anabwera mma social media mu asokosa akamulepo Kaluwa amamuziwa kuti kamulepo Kaluwa ndi wanzeru, olo mu nthawi imeneyoyo amatsutsa boma la Akamuzu komanso boma la Bakili Muluzi anali wamkulu wotsutsa kwambiri. Komano mu nthawi yomwe anayenda ndi Muluzi kamulepo Kaluwa amamvesesa kunena kuti Bakili Muluzi ni munthu tate wa democracy, tate wa ndale. Ndiye ife timadabwa nanu amalawi mukamazimvera zinthu zomwe zimabwera ndikumabwebweta mdzikomu, zilibe system ina iliyonse yomwe amatha kuchita mdzikomu. Iwo amabisa
kubisala muzigoba kumanena kuti akuyankhulira kaya DPP akuti iwo ndiwo chikonda chipani cha DPP apa chinalephera kwa apasa ndalama anayambanso kuchitukwana chipani cha DPP cho apa pamene apasa tindalama ati nde aja ija tikatha mujaso ayambanso kuchitukwana chipani cha DPP cho ndi zimenezi ndi zomwe ife timabwera pano kuza kuuzani pakali pano pa akukonzeka kuona kuti kodi komwe atatipase ndalama tizinenerera ndi kuti ndi anyamata onsewa ali chiru zimenezo ndi lero lino wina aliyense wapereka mfundo za nkhani zomwe apresident ayankhula analonjeza mabagi fetereza 44 anthu amadikira mabagi amene aja sanalongosole kuti kodi mabagi 4 aja apereka sanasonyeze chisogolo china chilichonse lero akunyadira chimanga chomwe anthu afetereza wake amakagula ku bushare ndiye kupezeka kuti mdziko muli chimanga chambirimbiri akunyadira chimanga chimenecho inuyo amalawi ndikumakupeperesani kuti mdziko mulibe chimanga tikupita ukagula chimanga ku Zambia mdziko muno muli chimanga koma chimangacho sichaboma inuyo kodi simungaone pamene papa kunena kuti akukupusisani mdziko lathu la Malawi muli chimangacho to sichaboma kodi boma likanakhala kuti lili ndi chimanga ndebweza umapita ku ujeni ku Zambia ukagula chimanga chokuti apa agawanisa amalawi iwo walibe chimanga nkhokwe ina iliyonse alibe chimanga nangati chimangachi amavenda amene akuchipisawa kuti mwagugule mwapeza kuti mwina mavenda amenewa ndi amene amalima ndi ndalama zawo amene amalima mwina ena mavenda ena ndi a MCP mavenda ena ndi a DPP kuteko anthu a DPP ndi a MCP zochitika zawo ndi chimozi amafuna kuti anthu akulukutike akangosauka muja ndi anthu azikuthandizani ndi azioneka ngati ansamaliya azioneka ngati kuti ndi wokhonza zinthu amapinja mavuto amabweresa mavuto apa abweresa apanga create akangongola zindalama zambirimbiri maiko akunjaku ndi cholinga chakuti akamukaona kuti zinthu sizikuyenda bwino apiteso akangongole zindalama zina apwitike zingongole cholinga chakuti boma ali amene azizamusirayo iwo atabayiba ndalama zimenezo amakangongola maiko mabungo osiyanasiyana zikabwera zinamazi azibeibe azakupangireniso kampeni ndiye ife timakuonani kuti amalawi amakuonani kupepera amakuonani kusazindikira ndiye tikamakugabadulani maubongo ndi awa anzathu abakiri muzi TV amene amazitcha kuti ngati ndi ochenjerawa koma ali opusa ife amene ndiye timatenga kuti ndi anthu opusa ngakhale pakali panopa akamayankhula samazimvera chisoni kuti anthu anatuluka anthu samawamvera anthu ndipo anthu ngati mumamvera ndiye kuti mukhalanso opepera ngati iwowo chifukwa omwewonso azuzula boma lomwelo ndikumanena kuti ayi koma APM ali bwino koma nduna zake ndezi zomwe zikuyipa tsopano APM akhala bwanji wabwino pomwe anduna zake zikuononga pomwe nthawi ya MCP nduna zonse zimapanga zinthu zosalongosoka anali woyipa achakwera ndiye lero nduna zawo zikuchita zinthu zosalongosoka wabwino ndi ukakhala bingwa Peter Mutharika chimenecho ndiye chikakhale chilungamo kumeneko ndikukupeperesani amalawi ndiye ife timabwera ife kukuchangamusani kukuuzani kunena kuti ayi amalawi musakhale anthu ogona mtsogoleri amene amakhala pa mpando ndi amene amaongolera zinthu zikamakhala kupanda kuyenda bwino ndiye ndi mtsogoleri ngakhale amandera amene amachita kuawunikira anthu kuti mukazangomuona mtsogoleri akubalalika kutenga utsogoleri kuuyika uku kutenga utsogoleri kuuyika uku kumuona vice wache kumuchosa president ena muzaziwa kuti something is fishing pali munthu wina ake amene akumcontrola. Or anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation. amenewo ndi malemu Mandela analongosolapo momveka bwino pa debate yomwe anachita chaka china chake kuno ku South Africa analongosolapo kunena kuti mukazamuona mtsogoleri yemwe alibe kumangoti lero wasintha mtsogoleri uyu lero wasintha izi lero mawa wasintha izi muzangoziwiratu kuti mmenemu
mulibe mu usogoleri. Ndi zomwe akunena a Mandela. Ndiye dziko lathu la Malawi chomwe akwasinthira anthu osiyanasiyana chosadziwikayi kusonyeza kuti kubalalika kwa mtsogoleri. Ndiye mtsogoleri amene alibe chomwe angatipangire deliver mdziko mwathu chifukwa kuti wani amamvera mabodza, chifukwa ngati akumuyika munthu minister lero mmawa kunchosa ndiye kuti pabwera munthu winake aanamiza auza mabodza. Ndi ife zonsezi tinakuunikirani kunena kuti ulamuliro omwe mukuuyika pakali pano pawo ndi ulamuliro wa weakness, ulamuliro wakuti ulibe mandate yokuti ikhoza kutumikira dziko, koma anthu amene amudzungulira azikhala akumugwiritsa ntchito malingana ndi age yomwe alili president wathu. Zimenezo ndi zomwe timakhala ife tikukuphunzitsani, ndipo tidzakhala tili pano kukuphunzitsani, koma zisiru zomwe zimzibwera ndikumalimbana ndi Atupele Muluzi ndiye kuti samalimbana ndi Atupele Muluzi chifukwa chokuti munthu sumapanga compete ni munthu yemwe samakuyankha. Atupele Muluzi zinthu zomwe amayankhula ndi za nzeru zokhazokha. Nangati mayiko akunja ndi kamalawi kanuko ndiwe muyerekeze mayiko akunja, munthu ngati akupasidwa ulemu ndi international yonse mayiko akunja ndikumpasa ulemu waukulu ngati umenewo. Zimenezo sizamasewerayi, ndikumapezedwa kuti akupasidwa nyota, kupasidwa integrity, kuthekera kotha kuunika ziganizo za nzeru dziko lonse lapansi. Poyamba anamuona mu Africa, panopa amuona dziko lonse lapansi, mpaka na Donald Trump kukagwesa chipewa mpaka kunena kuti dziko la America, dziko la Teke, dziko chani, kungolumikiza dziko lonse kunena kuti kwa anthu 100 ndetiganize anthu amene alipo pa dziko lonse lapansi alipo angati? Let's say 5 billion. Mu 5 billion ndikudzachuza anthu 100. Ndiye wina aliyense azifunse mtsogoleri wanu ali kuti pamene popo. Ifetu ndi UDF tizikhala very proud, tizikhala anthu osangala kuti mtsogoleri wathu alipo mkatimo. Ndiye ife tikamanena pano ofunika kuti muzitimvesesa bwinobwino. Tipange bwanji kuti tikhale ni Malawi wabwino, sindikuyang'ana zisankho kwenikweni. Manjira ina Muluzi mukutiuza kuti lina kati dziko lakusankhani, of course mumala yankula mubwereza mpulogalamu ino kuna kuti muyang'anabe chitsogolo ngakhale mudagonja pachisankho paja anakati akusankhani zina mwa mfundo zimene aunikira bungwe limeneli ndi zimene munakhala mukupanga implement patakali pano. Ineyo pamene nalowa ndale ndikupereka maganizo atsopano ndale kuthandiza dziko langa kuti lipite patsogolo. Ndikhulupirira kuti kusankha kani mipando zimachokera kwa Malawi. Ine ndikuganiza kuti pamene tinabweretsa maganizo athu onetsesa kuti tisinthe chuma chathu cha dziko lino lidachitidwe kathu, sizimalekera pa chisankho yayi, pake tikupitiriza tikupitiriza zokambirana zimenezi. Chaka chino ndakhala ndikulemba panga publish maganizo anga mu buku limene lituluke kunja kwa dziko la Malawi, komanso Malawi akhala ndi mpata kuti aunike maganizo anga kutengera experience yanga mmene ndakhalira mdali mdziko muno, mmene ndikuunika zinthu komanso kumvera Amalawi, kucheza ndi Amalawi, kuona mmene zinthu zilili. Nde pafunika ndithu maforum amene tizikhazikitsa usogoloko, amene ndifuna ndikhazikitse kuti tizitha kugamba bwinobwino ndi anthu osiyanasiyana nkhani ngati zimenezi. Mwina kapena maganizo anga aperewera pena pachi payenera kuti abwere ena azapereke maganizo awo kuonjezera pamene ine ndikuchokera. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station. Zimenezo munthu sopano panopa wafika stage yofuna kutulusa buku lomwe litapange rotate dziko lonse lapansi. Munthu amene ndi wamasewera amene, munthu amene ali ndi vision, munthu yemwe ali ndi chisogolo. Jealousy tichepese kwambiri ya Malawi. Koma dziko lino ndi Nyasaland, Nyasaland. Chifukwa chani Nyasaland? Chifukwa chani analisintha? Kulisintha kuja atuye ndikuuze na yawo pano. Chifukwa ndichakuti ife anthu achi yawo konse mpaka na ku Mozambique mpaka kukafika
Indian Ocean ayawo kauko ziko latu mbili ya inisimu bawo kuti mako amalayi kuti alowa nkati moje bese ife tinachokera ku Mozambique osatiso kuchokera Mozambique tili Mozambique anango gawa mu Mozambique momwe ndijolinga joti tikale ngati kuti tinachokera kwa sema ngati kuzokonesa kufuna kuti chintu chachiyawo chili chonse chachiyawo kuti chichoke koma chizimveka mangeredwe ena ndiye pali munthu uyu otero uyutu Afrika yonse ino kulibe ofana naye Afrika yonse ino palibe nanga tili munthu oti aku Zimbabwe aonese munthu ku Afrika azionesa bambo atupele amene ali mgulu la World Builders. Umboni unachitira chani? Unachitira chi AI chinthu cho yosankhuwa sosaendera magazi ndikuchitira umboni koma cabinet osayika kuti mukuziwa chifukwa chake kumakhala tukumuopa munthu ZBS chilengero cha Malawi yambiri ndi yachinyamata inonso ndi wachinyamata ndiye chiyembekezo kuti Malawi kapena la chinyamata apita kwa mnyamata nzawo koma pazisankho sizikumakhala chotero mumaona chotero kuti Malawi amona ngati muperewera pamaganizidwe mmene mufotokozeramu 2014 tinabweza agenda for change sinapatsidwe support mmene timayembekezera koma tinamaliza chisankho patapita zaka pamene Malawi anayamba achinyamata kulankhula koma tinaenda agenda for change 2019 malankhulanso kupereka ndondomeko maganizo anga mwachitsanzo chitatha chisankho pamene Malawi anayamba akumaliza malankhula atope ena mpaka naona kuti atipera kumanayi profit si profit mpaka ntaina kuti utsogolere siti mango eserera yayi muna podium muna yes ndi chisankho chapitachi tumalankhula zinthu za business first kuti nthawi ya aid yatha pano ndi investment tikutaya mwayi waukulu kwambiri enu anthu angotakota chigawo chapakati kumwe kumpoto ndithudi atupere muluzi ameneyu ndi mtsogoleri wa dziko lino la Malawi azungu ngati achita kutiuza chonchi ndi mwayi waukulu kwambiri koma tikukhala pa bize kumakhala mzipinda zosiyanasiyana zipinda zomata ali iyayi mtundu umenewu usakhale presidenti chabwino nanga iye poti akuchokera dera lanji kodi iye akuchokera mpingo wanji zimene zopusa kwambiri zimenezi sizingamange Malawi iyayi tikamasankhana mitundu mwachitsanzo former president wa chipani cha UDF Dr. Bakili Muluzi zikadakhala kuti akusankha mtundu wa anthu kuti iyayi mtundu uwu ndisausankhe ndiye sibwezi anzathu amene wachilomwe atawupeza upresident umenewu alomwe ambiri amasapota ndithu chipani chimene cha UDF chifukwa amaziwa ubwino wake ubwino wa UDF suwaboza iyayi suwapondereza iyayi suwakonda mtundu wina wake iyayi ndiko bwera mbuzi naso akulipita mutalika TV akulu atachoka 2020 akanapita kwa MCP amafuna zinthu zabwe sebanali anthu they were loyal to the bill they fought for wiwakoyo palibe chimene akuchitapo palibe chimene walankhulapo palibe chimene chingalongosoke anakatika uchina chani ukuti atetsa njala myezi folo atetsa njala yake iti analima kuti Peter Mutharika oti atetse njala ku Malawi Peter Mutharikayo watetsa njala ku Malawi alimira kuti pa myezi folo imene kunenayo
iwe twabakili muludzi waledzera ndi ziphuphu zimene ukulandira kwa Peter Mutharika, waledzera ndi misonkho ya Malawi imene ukulandira kwa Peter Mutharika. Ngakhale upange jealous ngati alephera sona kuyitandauzira alepherabe basi. Anzeru atsutsa kale, ambiri akutsutsa kale zasona imene ambuye akowo akulankhula Peter Mutharikawo wamva. Yopusa kwambiri bakili muludzi TV takutopera tsopano wamva. Atu mini bazi yohola amene ali amkulukuta chinangwa ndi timu yawo. Nde iwe mukubwera pano kumuyamba atupere muludzi. Zimenezo musiye ngati mukufuna kuti agogo anu akomoke. Zikomo kwambiri, ife ndife amuvi wa chilungamo sitizalolera kuti atupere muludzi azanyosedwe mu njira ina iliyonse ndi anthu amene alibe substance, anthu akuti alibe olo kwagugula kuti tapeze kuti anamba achitapo chani sangaoneke pamapo, koma iwo zawo ndi kunyoza ndi kapena ujiya kuti mukangotukwana atupere muludzi ndi kuti akupaseni ndalama. Nde apa pamene mwayankhula apa ndi kuti pamene mwamunyoza atupere muludzi zalowa. Nde Amalawi ife tikupempha kuti inuyo masapota mukamayimbira m'manja anthu amene amamunyoza atupere muludzi, mukumuyimbira m'manja cholinga chakuti a DPP azimpasa ndalama ndi azimunyoza atupere muludzi, iwo azidya ndi family yawo zizilowa ku akaunti yawo. Muchionanso chinanso chibweranso pompa, chisiru china chibweranso pompa ndikumamunyozanso atupere muludzi kusogozana ndi iyeyu ngati mene akuchitira zikuchitira zisiru zinanso kumamuyankhula atupere muludzi. Ndiye ine chenjezo langa ndilo kuti kuli anthu ena amene azibwera kumayamba kuyamikira UDF akufuna kuti akufoleni, ndiye kagulu kameneko kakubwera ulendo unowo. Izizizi mutengerepo phunziro chifukwa chakuti anthu amenewa ntchito yawo amadyera pa zina la atupere muludzi, amadyera UDF, ndipo UDF yo ikamaberedwa kaya mavoti kaya chani iwowo pamene amapeza bwino, pamene amalandira ndalama chifukwa nzikomo chipani chomwe chikumapeza mavoti ochepa chifukwa chakuti achibera, chifukwa chakuti akunamizani mabodza, inu mwamvera mabodza ndipo akuiberani voti yanu, mumapezeka kuti mukutenga voti yanu ukaponyera atupere muludzi. Mumapezeka kuti inu ndi monitor amayambirira kuvota koma voti yake simaoneka, imapezeka kuti akulembapo 0. Zimenezi ndi zomwe timabwera ife kudzakugabadulani maubongo ndikukuphunzitsani kunena kuti ulendo omwe ukubwera kampeni ikangoyambika muchenjere ndi anthu amene wawa ndi ojiya. Ojiyatu ndi ali ngati anthu aja amene amati akwere nawo yozazazaza, ndipo anthu amene amaonerera ndi anthu ake akumangochi, ndipo mulimbi muja akangofika muja anthu ojiya amaonerera anthu akumangochi kumachinga amabwera wene papa njomba takwerani tu ndi ozazazaza njomba. Ndi inu a njomba mmapita mmeja ukakwera mwaona anthu ena akutulukanso mbasi muja inu kungosala nokha mmene mujamo. Ndi zinthu zimene zofunika kuti muchangamuke a njomba chifukwa chakuti amene amakuonererani kwambiri ndi inu a njomba, amazaza kuti njomba kungomunamiza muja basi amanena kuti bora tu wabakili muludzi TV akuyankhula bwino kuli kukupeperesani. Ndi ife tikubwera amuvi wa chilungamo kukutsukani maubongo kukuchangamusani kunena kuti anthu ndi ojiya kuteku pamene papa zikulowa dzina lomwe limamulowesa ndalama ndi zina la atupere muludzi. Kupanda kutukwana zina la atupere muludzi iwo wa ndalama sangadye kwawoko sangadye akhoza kugona nayo njala. Ndiye kuti mwachidule tinene momveka bwino anthu amalowa mboma akatukwana atupere muludzi, lero onsewa amene ali mbomawa akudyerera chifukwa cha atupere muludzi. Anthu amene wawa akangotukwana atupere muludzi mwapeza kuti alowa mboma, inuyo othandizira ndi inuyo achina njomba. Ndi ife tikukupemphani kunena kuti tachangamukani, anthu ndi ojiya akuwuzeni kuti basi ndi ozazazaza, muione kuti mwafunse kunena kuti kodi ozazazaza ndiye ine ndikakhala pati kumeko ndiye kuti kuchenjera. Ndi amuvi wa chilungamo amafunsa kuti ife sitingakwere yozazazaza, ife tikwera yomwe ili empty, anthu azicha kukwera mmene momo kuchita kuona kuti ndikakhalapo ndikumapita pa ulendo. Koma inuyo enanu akamakunamizani kunena kuti mukwere yozazazaza mukhala ngati anthu aja amulimbi aja amene amangokunamizani. Koma ife amuvi wa chilungamo si ana ake ifeyo. Mukhale ndi tsiku lopambana. Munali ndine Comrade Matemba kuti Wabakili Muludzi TV wapenga chomwe akuchita sakuchiziwa. Dziko kwambiri.